Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Tikupitiriza kuunikira Namondwe Dikeledi yemwe pakali panopo kuthekera kunena kuti angafike kwathu kuno ndikochepa kwambiri, komabe akuyembekezeka kukoka mpweya wa chinyontho omwe chitise mvula kugwa m'madera ochulukirapo ndithu. Pakali panopa Namondwe ameneyo ali mnyanja mchere ya India kufupi ndi kuchigawo cha Nampula, ndipo akuyembekezeka kulowera kumwera pomwe akubwerera mnyanja mchere ya India. Usiku uno tiyembekezere mitambo yochuluka ndipo mvula yamphamvu igwa m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga kumangochi komanso madera okwera mchigawo cha kumpoto monga kuchitipa. Kutentha kwa Ngabu ndiye zofunika kukonzekera. Mawa tikuyembekezera mvula yamphamvu dzagwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga kumangochi, kuNkhatabe, kukaronga komanso kuchitipa. Ndipo mbandakucha mawa tiyembekezere nyengo yotentha kwa Ngabu ndi madigiri 28 ndiye zofunikira kukonzekera ndithu. Kudzafunda ndithu Blantyre ndi madigiri 20 kulilongwe pomwe 19 mzinda wa Mzuzu. Mawa masana tikuyembekezera nyengo ya mvula m'madera mchigawo chakumwera. Mvula imene idzagwa yamphamvu madera ena monga kuzomba komanso madera ena ku Blantyre. Tikuyembekezeranso mvula kudzagwa madera ena mchigawo chapakati monga ku Mchinji. Tiyembekezere mvula yamphamvu mawa masana madera mchigawo cha kumpoto monga ku Mzuzu, kukaronga komanso kuchitipa. Tikuyembekezera nyengo yotentha kwambiri mawa masana kwa Ngabu ndi madigiri 42 ndiye zimafunikira ndithu mwa madzi pafupi. Komabe kudzatentha momverera ku Blantyre kulilongwe komanso ku Mzuzu. Kudzatentha ndi madigiri 33 kukaronga. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachinayi tikuyembekezera mvula kudzagwa madera ochuluka. Mvula imeneyi idzagwa yamphamvu madera ena monga madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera ena a mchigawo cha kumpoto monga ku Mzuzu. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibantho wakhala nozindikira dziwanza nyengo.